na, nyob rau tim hoo maum 105 os. No tus wb no tsis muaj leej twg kho nws thiab saib xyuas nws coj nws tuaj hoo maum li ces thov thov lawv pab xa nws tuaj txog hoo maum lawm. Es peb yuav muab nws coj mus kho seb nws tus mob zoo li cas, nws ntog nws sab ceg mob mob li nws sawv tsis taus li na. Es no koj lub npe hu cas? Lub npe nyob hauv noj ntawv hu Maiv Yaj. Maiv Yaj yom? Hais lub npe tiag tiag xwb. Maiv Yaj no. Niam thiab txiv hu cas? Niam thiab txiv hu ua Suav thiab kuv niam lub npe hu Vaj Xyooj, kuv txiv lub npe hu Suav Yaj. Ob niam tim Meskas tim Fab Kis es kuv niam lub npe hu ua no, kuv txiv lub npe hu ua Nyiaj Tsawb Lis no. Hmoob Lis los? Dab laug ntxawm ua Kaub, ntuj ua Liab os, dab Faib, tais Faib nyob hauv Yaj no, sawv pem no twb yog. Los. Kuv txiv, kuv tuaj nkag hoo maum 105 yom, kuv nyob ncu koj, koj puas muaj txuj saib nyob kuv txiv. มันหนักหลาย มันเจ็บหนัก เป็นอันนั้น เป็นเดือนแล้วที่ตัวของเขามันชุดเกิดเหมือนกัน อ๋อ มันไม่ไหม้บอก แบบพักใหม่ๆบอกนะ ถ้าเป็นเดือนปลายนี่มันจะเริ่มจอดกันแล้ว นั่นแหละ แต่ว่าเนี่ยเอามา ต้องเอาขวดน้ำเชียวซานยูเกตนอกพุ้น อ๋อ จะเอาได้ยัง นู่นเราไปเลียบทางนี้เลย เดี๋ยว ครับ เลียบทางเลยไปทางนั้น แล้วก็มีพยาบาลยังมาถามเพิ่น กวดบอกว่าล้มเดือนหนึ่งแล้ว เดี๋ยว ขอบใจน้องอ่ะ เจ้า เจ้า เดี๋ยว